Merhaba arkadaşlar. Ben Kayra Ayfe Bozkurt. Şimdi sizlerle Roster Wars yani horoz dövüşleri oynayacağız. Bu çok eğlenceli bir oyun. Yüklemeyenlere söylüyorum. Bence yükleyin. Şimdi bir maç yapalım. Dövüş. Çok güçlüyüz. Çok güçlü. Çok güçlü. Bu oyun. Neyse güçlü lan. Şimdi onu bir haklayalım. Da görsün güçlünün kim olduğunu. Vay ezik kalkan. Yenerim lan, yenerim seni. Yüklenmiş. Ezik canı çok az. Bilmiyordur. Oklan kaç. Pencem yok. Vay sen bıçakçısın. Kaç. Al. Yenildik mi? Hadi lan. Sevinişe bak. Bir ah ezik sayılır. Niye? Neyse bakalım. Hayvanlı çok yüksek. Onlar tanmış. Lanet olsun. Şaka yapıyor, ben silah desem. Of. Ezik. Neden eziksin? Çünkü zırhın çok ezik. Zırhın hala değil. Herhalde evet, hey. Aynen. Niye gidiyor geçemiyoruz? Allah. Hep ezikler var. Ezikler. Biraz daha. Herhalde altı. Oha. İyi. Yumurta al. Spikes. Mağazaya gel. Spikes. Geldi. Yok. Evet, ayıcı korosu yine. Ayıcı korosu.
Şunu arkadaşlar. Şunu. Satsak var ya. Yok satın. Hadi yok. Evet. Niye o kadar? Niye şöyle ezikmiş. Normal ezikmiş. Elis.